Ӕрӕджы дӕр ма уыдис ахӕм рӕстӕджытӕ, ӕмӕ-иу хъӕууон хӕдзарады кусӕг йӕ зындзинӕдты бын ныцъцъист. Йӕ хӕрдзтӕ йе фтиӕгты сӕрты калдысты, фӕлӕ фос ӕмӕ зӕххы куыст чи кӕны, уый йӕ фӕллойыл къух нӕ иста. Ныр Хуыцау хорз дуг дӕр аивта. Хъӕууон хӕдзарады кад та хицауады цӕсты ногӕй сахадыдта. Йӕ цард ацы къабазимӕ чи сбаста, уыдонӕн паддзахад райдыдта ӕххуыс кӕнын грантыты хуызы. Сӕ фӕрцы хӕдзарӕдтӕ слӕууыдысты рӕзты къахыл. Чысылгай йе нтыстытӕм цӕуы нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Тотраты Эврик дӕр. Йемӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Паддзахадон программӕтӕ фермерты ӕмӕ зӕхкусджыты къух дзӕвгар кӕй фӕрогдӕр кодтой, уый бӕлвырд у ивгъуыд азы хъӕууон хӕдзарады министрады хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Паддзахады хца радта, фермерон куыстуӕттӕ ӕрӕджы чи байгом кодта, уыдон. Сӕ иу у Тотраты Эврик. Фосы куыстгӕнӕг бинонты хӕдзарӕдты рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд 3 милуан сомӕй фылдӕр. Кусын ӕй рагӕй фӕндыд, 2016 азы райста грант ӕмӕ йыл фарон ӕнтыстджынӕй бакуыста. Уымӕн уынут уӕхӕдӕг, цытӕ нӕм и, мӕнӕн куыдтӕ ис, куыд цӕуӕм размӕ, фыдӕбон кӕнӕм. Фермӕ самадта йӕхи хардзӕй, рӕуӕддон та гранты фӕрцы, уӕдӕ ма фӕнд кӕны, холлӕгтӕ кӕм дардзӕн, ахӕм бынат саразын дӕр. Рӕуӕддон дӕр скодтон уже. Ерма мӕ фӕнды откормочный самайын, мемӕ амайын. Мӕнӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕ куысты мидӕг кад уа, мӕ хъӕуыл ед кӕнын тыхсын. Стурвосы мыггагӕй Эврик дары 130 сӕры, уыдонӕй 18 сты хъуццытӕ, иу гал, иннӕтӕ та родтӕ. Гранты хцайӕ балхӕдта шведаг хъуццытӕ. Ацы родыл ӕртӕ боны йеддӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ архайы йӕ къӕхтыл слӕууынмӕ ӕмӕ цымыдисӕй йӕ алфамблӕйттӕм ракӕс-бакӕс кӕны. Ныззадысты мӕнӕ сӕрӕуӕттӕ дӕр. 100 рӕуӕды мӕм ис. Ир та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм дарддӕр. Ир дӕр та сты заинаг. Хъуыды кӕнын, 100 сӕры онг уал сӕ скӕнон. Дуцгӕ хъуццытӕ. Ауыл хъуыды кӕнын, цӕмӕй ӕхсыр фылдӕр уа, кусӕн бынӕттӕ дӕр фылдӕр мӕм уой. Эврикы тыхсын кӕны, фосӕн хизӕнуӕттӕ фаг кӕй нӕй, уый. Хизынмӕ сатӕрын ам ввахс алыварс, фӕлӕ уыдон дӕр сты колхозы зӕххытӕ ӕмӕ бирӕ хатт нӕ фӕуадзынц, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕрты сатӕрын фӕхизынц сӕ. Ӕхсыры куыстгӕнӕг заводмӕ бон ӕрвиты 300 литры. Фермер йӕ зӕрдӕ дары, фидӕны йӕ фос кӕй фӕфылдӕр уыдзысты, ууыл. Ӕхсыр дӕттӕм молзаводмӕ молоко Осетии. Зын у, мӕ ӕнцон та цы у, фӕлӕ нӕ молодежь дӕр бӕргӕ куы тырдзиккой мӕн ахӕм куыстмӕ, мӕ цӕмӕй нӕ республикӕ дӕр размӕ рцӕуа хсырӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Фӕллойгӕнӕг йӕ куыст куы уарза, уӕд фылдӕр кӕны йӕ фӕлтӕрдзинад дӕр. Тасойты Алла хорз зоны, фермеры бонтӕ цафон райдайынц ӕмӕ кӕдмӕ ахӕссынц, уый. Фесты сӕумӕцъӕхӕй ӕмӕ суанг изӕрмӕ не рбады. Куыд кусы, уымӕ кӕсын ӕхсызгон вӕййы. Уӕвгӕ, фӕллой кӕнын кӕй уарзы, уый не мбӕхсы. Рдусӕнцӕ, ныхсӕнцӕ, рдусӕнцӕ, ныффӕрсузӕнцӕ. Стӕй сын холлаг радта. Ирыстоны фосы куыст кӕныны хъуыддаг рӕзы. Фермертӕ кӕд бирӕ нӕма сты, уӕддӕр сӕ куысты сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисын райдыдтой. Ныртӕккӕ фосы куыстыл хӕст чи у, уыдоны нымӕц кӕны къаддӕр. Афтӕмӕй Ирыстоны ӕрдзон уавӕртӕ тынг хорз сты фос дарынӕн ӕмӕ ӕхсыры продукци уадзынӕн. Пелиты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.